الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара уьссалгӀа хьадис ду вай, шовзткъа хьадисах берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. عن أبي قتادة رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Къатадас боху, элчан сахьаби хилла волу, тхо ламазехь хьоьжуш долуш элчанга, делкъа ламаз дара иза, я малхбуза ламаз дара иза. Билало схьакхайкхинера цуьнга ламазна. Элча аравелира, وأمامة بنت أبي العاص بنت ابنته على عنقه. Элча аравелира Абул-Ӏаса йоӀ, то есть элчан йоӀ йоӀ ю иза, шен вортан тӀе йиллина, кошкал хаийна. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في مصلاه وقمنا خلفه وهي في مكانها الذي هي فيه. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ламаз деш волчу метте дӀахӀоьттира иза, тхо цунна тӀаьхьа дӀахӀиттира, тӀаккха Умама, элчан йоӀ йоӀ, иза элчанна белш тӀехь яра иза. Шен ламаз тӀе белш тӀехь а йолуш, шен ламазна дӀахӀоьттира элча. فكبر, элчано Аллаху акбар элира, оха Аллаху акбар элира. Ткъа элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀе ваха лиъчи, шен белш тӀе йиллина йолу Умамат схьа а оьций, лаьтта вахьа юьллура цо. ТӀаккха рукуӀ а, сужуд а дина ваьлчи, юха ша ламазан Фатихьа деша дӀа ма хӀоьттинехь, Умамат схьа а оьций, юха а эцу белш тӀе шен метте вахьа юьллура элчано. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату, хӀора ракаӀатехь дира ламаз чекхдаллалц. Ламаз чекхдаллалц. ХӀокху хьадисо гойту вайна, хӀара хьадис Бухарис дийцина, Муслимс дийцина, иштта Абу Давудс дийцина, Насаис дийцина. ХӀокху хьадисо гойту вайна, жима йоӀ ламазехь схьаэца мегаш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и мегаш хилар гайтина вайна. Хьо хьалхаваьлла имам валахь а. Иштта хӀокху хьадисехь гойту аьлла Ӏелимнаха, нагахь санна, жима йоӀах хьакхавелчи, цо ламаз дохуш, цуьнан ламаз дохуш ца хилар. ТӀаккха оцу хьадисца Ибн Мунзиро далил лаьцна шен Авсат олуш долу жайни чохь ламаз дохуш ца хилар. Иштта хьадисо гойту вайна, берийн, масалан, тӀеюхна йолу бедар, цунах билггал цу нажас ю аьлла, хьатту цунна де, масалан, цунна эца бедар тӀе хьатта кхетта аьлла, билггал дацахь, мегаш хилар схьаэцар. ТӀаккха хетта ца хьоьжуш, хӀара йиттина юй, нажас юй, яций бохуш, хетта ца хьоьжуш, билггал даций, схьаэца мегаш хилар гойтуш ду вайна хӀокху хьадисо. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна кегий бераш маьждиг чу дахко мегаш хиларх. 7 шо кхачанза уьш далахь а. Абу ХӀурайрас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, тхо элчанца пхьуьйра ламаз деш дара. فكان يصلي فإذا سجد وثب الحسن والحسين على ظهره. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сужуде ма ваханехь, Хьасан, Хьусайна, элчан йоӀ кӀант, ФатӀима йоӀ ши кӀант, йоӀ кӀант ву-кх Хьасан, Хьусайн. Элча сужуде ма ваханехь, ваде элчан букъ тӀе кхоссалора и шиъ. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен корта хьалаайбина, сужудера хьалавогӀучу хенахь, меллаша и шиъ лаза а ца веш, улле вахьа вуьллура цо. Юха элча сужуде ма ваханехь, ваде хьалавогӀий Хьасан, Хьусайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, букъ тӀе кхоссалора и шиъ. Цо гойту вайна ламазехь, то кегий бераш Хьасан, Хьусайн, иштта элчанца ловзуш хилча дикка жима хилла и шиъ, элчано и шиъ маьждиге валийна хилар. ТӀаккха бераш маьждиг чу дахко мегаш хилар гойту цо. Иштта Ӏабдуллах бин Шаддадас боху, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я делкъа ламазан, я малхбуза ламазан Хьасан, Хьусайн валош схьавеанера иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дан дӀахӀоьттира, такбир дан. ТӀаккха иза Аллаху акбар олуш, масалан, сужуде ваханчул тӀаьхьа, дукха Ӏийра-кх иза сужудера цхьа хьал ца вогӀуш. Ӏаш вара элча сужудера хьал ца вогӀуш, хьал ца вогӀуш. Ткъа сайн корта хьалаайбина, ша хьаьжира боху, хӀун ду те хилларг аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, букъ тӀе хиъна Ӏаш Хьасан я Хьусайн вара, элча сужудехь волуш. Цул тӀаьхьа цуьнга хьажа а хьаьжна, юха сайн сужуд дан корта охьабиллира ас боху. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина ма-ваьллехь, элира наха: «ХӀай Делан Элча, баккъалла ахь ламанахь сужуд дира, ма дукха дахдира ахь и сужуд. Цхьа хӀума хиллера те ахь? Я хьуна АллахӀ Дала вахью динера те ахь?» аьлла. Элчано элира: «فكل ذلك لم يكن». Цхьа а хилла дацара царах. Я соьга вахью а ца дира, я хилла хӀума а дацара. «ولكن ابني ارتحلني». ТӀарахь хӀара сан кӀанта, ван а веана, букъ тӀехь хиъна, говр йолуш санна, иштта волавелира иза. «فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته». Суна ца дийзира и шен ловзар, и дина валлалц, тӀаккха сихвала ца дийзира шена боху. Иза цунна шен эца бери, цунна шен хьашт чекхдаллалц, и ловзина валлалц, сиха дӀадерзо ца лиира шена. СубхьаналлахӀ, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам хилар гойту вай берашца. Цундела ламазехь да деана бер хьан коча диъча, хьан букъ тӀе диъча, бер бер ду, цунах чийхош хӀума дан ца деза. Мелхо, эца бер, эца букъ тӀехь дуй, Ӏад Ӏий, мел а сужуд дахдий, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дахдара. Амма и бераш нагахь санна, цу маьждиге дахко магош хилар гойту вайна, амма и бераш цигахь гӀовгӀанаш еш елахь цара. Ловзар цхьаъ ду ша букъ тӀе далар, кхидалар цо, кхиболчу сахьабашна хаа ма ца хиъний, Хьасан Элчан букъ тӀехь ву я вац. ХьалтаьӀчий бен ган а ца гина цунна. Иза гӀовгӀа а ца еш, шен ловзуш хилла иза цуьнца, Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, махьарш хьекхар доцуш. Амма махьарш хьоькхуш а, тӀаккха дӀай-схьай уьдуш а, гӀовгӀа еш хилчий, тӀаккха мегаш ду бераш човхадан. Ӏумар бин Хаттаба нагахь санна бераш маьждиг чохь ловзуш гичий, цо тухура царна хьа а оьций. ТӀаккха имам Малике хаьттина, бераш маьждиге дахко мега ца мега. Имам Малико чӀогӀа дика жоп делла. Маца дахко мегаш ду бераш маьждиге, маца дахко ца мега бераш. Цо боху: «إن كان لا يعبث لصغره ويكف إذا نهي، فلا أرى بهذا بأسا». Нагахь санна шен жималле жима вара аьлла ловза ца ловзуш, иштта и валахь, я ловзучу хенахь ма ловза аьлча, и соцуш валахь, тӀаккха хӀума дац боху вало. Масала, гӀовгӀа ечу хенахь, гӀовгӀа ма е аьлча, дӀасоцуш ву-кх и бер. Цо кхин гӀовгӀа йийр яц цо. Я, масалан, чохь дӀай-схьай уьдуш а ма ида аьлча, соцуш ву-кх иза. ТӀаккха хӀума дац валорах боху, аьлларг деш валахь иза. Я ловза а ца ловзуш, иштта тап яьлла Ӏаш валахь, и бер далар хӀума дац боху. Амма дукха жима долуш шен жималлин, и дукха ловзуш, тӀаккха гӀовгӀанаш еш цо иштта хьал далахь, тӀаккха уже и бер сацор ду. Ахьмад бин Хьанбалас аьлла: «ينبغي أن تجنب الصبيان المساجد». Бераш шен маьждигах гена даха деза аьлла цо, бераш маьждигах гена даха деза аьлла. То есть, гӀовгӀанаш еш, иштта долу бераш ду цигахь дуьйцуш дерг. Цундела бераш маьждиге дахко деза, кегий хилчий дахко мегаш ду, маца нагахь санна гӀовгӀанаш еш дацахь, аьзнаш ийдеш, тӀаккха бохуш мохь бетташ дацахь, иштта далахь, Хьасан, Хьусайн санна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма валор. Иштта хилла Хьасан, Хьусайн, то есть цхьа мохьарш детташ а, цхьа дӀай-схьай уьдуш а, гӀовгӀа еш ца хилла цаьршимма. Амма нагахь санна гӀовгӀанаш еш, тӀаккха цара ламазехь ойла тӀе ца хойтуш стаге, дӀай-схьай уьдуш иштта хьал далахь, тӀаккха дахкор дац уьш. ХӀунда аьлча ламаз дар, иза бусулбанех уггар коьрта йолчу Ӏалашон, коьрта Ӏибадатах ду иза. И ламаз кхочуш ма-дарра дан дезаш ду иза. Аса гӀовгӀа еш хилчий дан ца до иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна стаг гича, масалан, Ӏумар бин Хаттабас боху, элча, суна гира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стеган багара хох хьожа, я саьрмсаькх хьожа йогӀучу хенахь, цо маьждигера ара а волий, аравала олура стаге, БакъиӀ олуш йолчу метте дӀагӀо олий. Цо и йиъна волу стаг, я хох, я саьрмсаькх биъна волу стаг, цунна хьожа дӀайоккхийла цо хӀума яарца. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьожа яр царна стаге аравалар маьждигера омар деш хилча, хӀунда аьлча Эцу вочу хьожано уллехь волчун зе деш ду цо, маликашна а зе хуьлу цунах, ца есани ву хьожа. ТӀаккха гӀовгӀа еш, тӀаккха дӀай-схьай уьдуш, иза а зе деш ду цу бераша ламаз деш болчу нахана. Цундела и бераш эцу маьждигера арадаха мегаш ду, иштта хьал далахь. ТӀаккха сахьабаша иштта хьал хилчи а, Ӏелимнаха иштта хьал хилчи а арадаха мега аьлла, гӀовгӀанаш еш, доьлуш, дӀай-схьай уьдуш хилча. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, кегий бераш, тӀаккха зудабераш, кӀентий, уьш белшаш тӀе ховшо мегаш хилар а, тӀаккха уьш маьждиге дахко мегаш хилар а, нагахь санна вай ма-аллара гӀовгӀанаш еш, уьдуш иштта гӀовгӀа хӀума дацахь. Иштта цо гойту хӀокху хьадисо, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀех къинхетаме хилар берашца. Иштта хила везаш ву дай-наной шайн берашца къинхетаме, цаьрца, церан самукъадоккхуш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.